Newslive বিশেষ অনুষ্ঠান প্ৰেক্ষাপটলৈ স্বাগতম মই সৈয়দ জাৰিৰ হুছেইন প্ৰতিজন অভিভাৱকৰ এটা সপোন যে তেওঁলোকৰ সন্তান ভালকৈ পঢ়ে এখন ভাল স্কুলত পঢ়ে এখন ভাল মহাবিদ্যালয় বা এখন ভাল বিশ্ববিদ্যালয়ত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰে প্ৰতিজন আজিৰ যুগৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ এটা সপোন থাকে যে মই ভালকৈ পঢ়িম এখন ভাল কলেজত পঢ়িম বা এখন ভাল ইউনিভাৰ্চিটিত পঢ়িম কিন্তু আজিৰ যুগৰ বা আজিৰ প্ৰজন্মৰ আন এটা সপোন যে আমি কেনেকৈ বাহিৰলৈ অৰ্থাৎ বিদেশলৈ গৈ শিক্ষা গ্ৰহণ কৰোঁ কাৰণ বাহিৰত পঢ়াটো এটা সবৰে এটা সপোন থাকে যে তাত ভাল শিক্ষা পায় মই এইটো কোৱা নাই যে অসমত বা ভাৰতত শিক্ষাৰ মানদণ্ড কম বুলি কোৱা নাই কিন্তু সবৰে এটা সপোন থাকে কিন্তু তাৰ মাজত ডাঙৰ প্ৰশ্নটো হৈ উঠে যে কেনেকৈ বাহিৰৰ এখন ভাল বিশ্ববিদ্যালয় বা ভাল মহাবিদ্যালয়ত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰাত তাত কেইবাটাও সমস্যা আহি পৰে মূলতে আহি পৰে আৰ্থিক ফাইনান্সিয়েল সেই কথাটো আহি পৰে লগতে বহু ছাত্ৰ ছাত্ৰী বা অভিভাৱকে গম নাপায় কেনেকৈ এখন আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় মহাবিদ্যালয় বা বিশ্ববিদ্যালয়ত তেওঁলোকে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব এনে কেতবোৰ আজি আমাৰ লগত এটা বিশাল পেনেল আছে let me welcome my guests Professor Andris Stevovich you are the Pro Vice Chancellor of Curtin University Australia welcome to my show Professor Syed Islam Dean International Curtin University Australia আৰু অসমৰ তেওঁ অসমৰ হয় শিলচৰৰ ওচৰৰ এখন গাঁৱৰ হয় ডক্টৰ সলিম বৰভূঞা তেওঁ অধ্যাপক হয় সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটি অষ্ট্ৰেলিয়াত আৰু আমাৰ আনটো ষ্টুডিঅ'ত আমি যদি এটা ফুল ফ্ৰেম পাওঁ তাত কেইবাগৰাকীও ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু প্ৰফেশ্যনেলছ আছে আমাৰ লগত তেওঁলোকৰ অসমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী অভিভাৱকৰ হৈ তেওঁলোকে কেতবোৰ প্ৰশ্ন কৰিব কেনেকৈ বিদেশলৈ যাব পাৰিব আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় এখন মহাবিদ্যালয় বা ইউনিভাৰ্চিটিত বিশ্ববিদ্যালয়ত পঢ়িবলৈ কেনেকৈ যাব পাৰে তাত কি প্ৰচিডিউৰ্ছ আছে কেনেকৈ এটা ষ্ট্ৰীম বা ডিচিপ্লিন চুজ কৰিব কেনেকৈ স্কলাৰশ্বিপ পাব পাৰে এনে কেতবোৰ তেওঁলোকৰ প্ৰশ্ন থাকিব আমি তেওঁলোকৰ পৰা উত্তৰ বিচাৰিম ফাৰ্ষ্ট প্ৰফেছৰ এণ্ড্ৰিছ What actually brought you to Guwahati from Curtin University in Australia to Assam? Well, about almost a year ago, we were invited to actually come and visit Assam by the Ministry of Education with the purpose of discussing whether we could actually assist in improving the standards of engineering education and also research in the state of Assam. And Australian universities are generally acknowledged as having very high standards for education and research. And we come from that part of Australia where we are very rich in resources, oil and gas and minerals. And Assam is also a similar type of country which potentially is very rich. Therefore, we need lots of engineers and hence it was a natural fit. মই জাষ্ট কৈ দিছোঁ যে কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটি অষ্ট্ৰেলিয়া আৰু অসম চৰকাৰৰ মাজত এটা চুক্তি হৈছিল এটা মেমৰেণ্ডাম অফ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটিৰ পৰা অসমলৈ আহি তেওঁলোকে আমাৰ যোনবিলাক কাৰিকৰী শিক্ষা অনুষ্ঠান আছে আছাম ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ যোৰহাট ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ বা শিলচৰ ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ তেওঁলোকৰ শিক্ষাৰ মানদণ্ড কেনেকৈ বঢ়াব পাৰি উন্নত কৰিব পাৰি তাৰ কাৰণে কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটিৰ এক্সপাৰ্টিজ অসম চৰকাৰে লৈছে আৰু এইটো এটা প্ৰশংসনীয় পদক্ষেপ বুলি ক'ব লাগিব অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা মই let me again ask Professor Syed Islam you are the Dean International basically what I understand is that you deal with foreign overseas students Curtin University per se what I have read is that you have foreign students from over 100 countries and maybe about 18 to 20,000 foreign students with a intake capacity of about 45,000 students in your university. Is that right? Yes. So Curtin University is a very international university. It has got campus in Sydney. Our main campus is in Perth, Australia, Western Australia. But we have campus in Sydney, which is the eastern part of Australia. We have got a campus in Sarawak in Malaysia. We have a campus in Singapore. And we have got offshore operation in Mauritius, Sri Lanka and Hong Kong. Lovely. So we have about over 50,000 students altogether in all these campuses. Out of that about 30,000 in our main campus in Australia and about 20,000 as you said are in our offshore campuses. And in our main campus we have about 10,000 international students and the other 10,000 are scattered around the world.
So yes, you are right. We have got about 10,000 international students in our main campus from about 118 different countries of the world. Wonderful, wonderful. আমি জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটি বা অন্য আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় যিবিলাক বিশ্ববিদ্যালয় কেনেকৈ তাত যাব পাৰি প্ৰৱেশ এন্ট্ৰি এডমিশ্যন সেইটোৱে ডাঙৰ সমস্যা প্ৰফেসৰ সেলিম মই অকমান কৈ লওঁ সেলিম শিলচৰৰ ওচৰত মই যিমান দূৰ জানো এখন গাঁৱৰ পৰা অহা পাঠশালাত পঢ়িছিলে NIT শিলচৰৰ পৰা তেওঁ গ্ৰেজুৱেশ্যন কৰিছে তাৰ পাছত তেওঁ ছিংগাপুৰত এমটেক বেংককলৈ গৈছে বেংককৰ পৰা তেওঁ UK ইউনাইটেড কিংডম বেলফাষ্টত আছিলে তাৰ পাছত তেওঁ পোষ্ট ডক্টৰেল কৰিছে তাৰ পৰা দুবাৰ পোষ্ট ডক্টৰেল কৰিছে one in Belfast and aru eta Scotland another one in Loughborough University wonderful wonderful aru tar pasot তেওঁ এতিয়া বৰ্তমান কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটিত লেকচাৰাৰ সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ডিপাৰ্টমেন্ট তাৰ আগতে মই এটা সৰু ইন্টাৰেষ্টিং কাহিনী কৈ লওঁ কেইবছৰমানৰ পূৰ্বে সলিমে অসমত APSCৰ এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰৰ পৰীক্ষা দিছিল কিন্তু তেওঁ তাক ৰিজেক্ট কৰা হল আমাৰ APSC তেওঁক ৰিজেক্ট কৰা হল আৰু সেই ৰিজেক্টেড সলিম ভুইয়াই তিনিবাৰকৈ পোষ্ট ডক্টৰেল কৰি আজি কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্চিটিৰ লেকচাৰাৰ সো ওয়েলকাম সলিম মই প্ৰথমতে এইবিলাক খোদাৰ আগতে কিয় ৰিজেক্ট কৰিছিলে it was 2001 এটো কথা APSC আপোনাৰ 186 assistant engineer কাৰণে advertisement কৰিছিলে PWD ডিপাৰ্টমেন্টত তো মই এপ্লাই কৰিছো সব জনকা কৰিছে তো I was surprised যে তেকেলগৰ কোনো recruitment procedure যেটো হিটো আছিল আপোনাৰ ভাইভা কোনো রিটেন নাই একো নাই 200 300 500 যিমান ক্যান্ডিডেট আছে ভাইভা লৈছে আৰু ভাইভাত আপোনাৰ প্যানেলত আছিল আমাৰ এতিয়া মনত আছে যে ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ অর মেবি এট হায়ার লেভেল তিনিজন দুজন মানুহ মই নাম নকও মানে আই নো a few of them তো তেতিয়া আমাৰ APSC চেয়ারম্যান আছিল অমিয় বৰা মোৰ মনত আছে তো ভেরি ইন্টারেস্টিং মোক সুধিছে যে তিনিটা কোয়েশ্চন বেছি উদা নাই তিনিটা সুধিছে তো ফার্স্ট মোক সুধিছে যে হোয়াট ইজ ohms law তো এতিয়া আপুনি সক ohms law বেসিক্যালি সিভিল ইঞ্জিনিয়ারিং লগত ইমান মানে দৰকাৰৰ বস্তু নহয় হসা কথা খবলৈ তো ohms law মই তো যিমান হায়ার সেকেন্ডারি বা ফিজিক্সৰ যিমান মোৰ কনসেপ্ট আছিল তো মই কলো ইজ V = IR voltage = resistance multiplied by current so tekete gole no we want the definition the ohms law states that this so moi kolu moi to noarilu ta pisot aru eta enokwa mane yes no answer yes no question তো ta pisot bas aru nai to ki kom reject etia ohms law na janili aru ki koribo tebal ohms law janile civil engineer hobo noare hoy etia kota kini hol je আজি suppose it was a blessings in disguise আজি গুমাৰি গংগাত পাৰলে বুলি যোন অসমীয়াত মই তো কও বিচাৰো যদি মই ohms law বাল দৰে কৰিব কব পাৰিলে হেতেন I would not have been in a very high level delegation and more logot etia prestigious at a university seriously and I mean I'm a bit emotional as well karon mane after that it's almost 12-13 years so seriously moi jodi but assistant engineer hoy thakile I don't know whether they are watching this moi mor kotha koa moi selime jeta muk kole mor ei proshnotu তেওঁ খুদা বা দৰ্শকলে জনোৱাটো মোৰ এইটোৱে উদ্দেশ্য যে সিস্টেমটো যোনটো আমাৰ প্ৰক্ৰিয়া যেনেকৈ চাকৰি পাবলৈ কাৰণে প্ৰশ্নটো তেওঁ হয়তো ohms law টো ইলেক্ট্ৰিক্যাল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ কাৰণে বেছি এপ্লিকেবল হলতে ইলেক্ট্ৰিক্যালৰ মেবি না মই এটো কম যে এটো ইলেক্ট্ৰিক্যালৰ কথা নহয় ইয়াত এটা কথা কম যে বেসিক্যালি না মই ইন্টাৰভিউ বহুত দিছো ইভেন এটো কাৰ্টিন ইউনিভাৰ্সিটি যেতিয়া মই আপোনাৰ interview to selection পাইছো তেতিয়া মোক খুদিছে question obviously question থাকিবই তো মোক খুদিছে যে what is your strategy to bring money to Curtin that was the question তাৰ পিছত মোক খুদিছে okay what is your philosophy of teaching ইয়াত কোনো yes no ইবিলাক নাই it has to be come from your inside yes তাৰ পিছত মোক খুদিছে যে okay why do you think that you should get the job
তাতে আপুনি yes no ক'ব নোৱাৰে it is your own feeling own inner thoughts perspective থাকিব লাগিব ইয়াতে আপুনি কিছুমান কোৱেশ্চন লৈ আহে এনেকা চাই তাৰ পিছত কয় yes no ইবিলাক মানে দিস মানে আজিৰ দিনত মানে এই বস্তুটো অলপ কি কয় ডাইজেস্ট কৰা না যায় অলপ আৰ্কেক মানে না অলপ মানে খুব primitive এনোকা যেন লাগে it is very basic কাৰণ আমাৰ যদি ৰিক্ৰুটমেন্ট বিলাক যদি আপোনাৰ ভালদৰে নহয় দেন ইবিলাক মানুহ ইঞ্জিনিয়াৰি হোক লেকচাৰাৰি হোক তেওঁলোকে গৈ কি আৰু হেৰি কৰিব তো আই এম নট ক্ৰিটিসাইজিং আদার্স দে মাইট বি very good এনোকা ইন্টাৰভিউ হৈছে মই পোৱা নাই কিন্তু মোৰ বেয়া লাগা নাই in other countries কাৰণ মই বাবু on that very day probably he has performed better than me and that's why he got the job কিন্তু যেটো মই পাইছো মোক এজনে উদিছিলে যে তুমি এটো জব পাইছে কি বাবা মই কৈছো no because on that very day I am the best that's why I got the job yes etia let us come back to our main point আমি এটা প্যানেল আছে মই যদি প্যানেল লক পাও মই যদি ইয়াত যদি মই প্যানেল লক পাও মই যদি এখন স্ক্রিনত যদি মই এটা প্যানেল লক পাও মই যদি এখন স্ক্রিনত যদি বিগ স্ক্রিন খন yes I got a big panel here মই এতিয়া যদি কোনোবাই যদি ইয়াত চাই আছে কোনোবাই যদি মাইক্ৰোফোনটো উঠাই অকমান ওপেনিং ৰিমাৰ্কস যে সেলিমৰ ষ্টৰীটো শুনিলে আৰু আমাৰ যোনটো প্ৰচেষ্টা যে কেনেকৈ অসমৰ পৰা লৰা ছোৱালী বাহিৰলৈ যাব পাৰিব ওপেনিং ৰিমাৰ্কসটোৰ পৰা কি বুজা গল আপোনাৰ পৰিচয়টো দি ক'ব লাগে আপুনি কি পঢ়ি আছে আপোনাৰ নাম আৰু what do you feel নমস্কাৰ মোৰ নাম ছায়নিকা কলিতা মই বৰ্তমান MSc কমপ্লিট কৰিলো কেমিষ্ট্ৰিত আৰু it has been really a very great day for us কি ইমান ডাঙৰ গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে প্ৰথমতে ছাৰৰ কথাখিনি শুনি এইটোৱে ভাব হৈছে যে really they are the very best persons that we have met ever আৰু এনেকুৱা হয় যে আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীয়ে বাহিৰত পঢ়িব বিচাৰে হয়তো এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত বহুতে এৱাৰনেছটো নাই যে আমি কেনেকৈ যাম এৱাৰনেছ নাই yes let me pass on microphone to our awarenessৰ কাৰণে হয়তো যাব নোৱাৰে আৰু এগৰাকী যদি আমি পাওঁ ওপেনিং ৰিমাৰ্ক yes please introduce yourself হয় নমস্কাৰ মই পুলক ডেকা মই মেকানিক্যাল ইঞ্জিনিয়াৰ বাই প্ৰফেশন মই এতিয়া বৰ্তমান NHPC লিমিটেড সুবনশ্ৰী লোৱাৰ প্ৰজেক্টত চাকৰি কৰি আছো মই আসাম ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজৰ পৰা পাছ আউট কৰিছো 2008 ত মই ছাৰ হেতু শুনি পেলাই এনেকুৱা লাগিল যেন আমাৰ এডুকেশ্যন সিস্টেমটো মোৰ অফ থিওৰিটিকেল বেসড ইট ইজ নট এপ্লিকেশন বেসড আৰু বহুত ইনস্পিৰেশনাল ষ্টৰী হয় ছাৰৰ হেতুৰ পৰা হেতু লাগিল মোৰ absolutely inspirational what they are telling is that like they have heard his little bit of story because that would interest my viewers that somebody from a village in Silchar going on to teach at Curtin University and after being rejected in an interview here for not knowing Ohm's law that is what he said so for these students and professionals this is an inspiring bit of a story so that's the whole idea of this show now let me Professor Andres the questions that I'm getting over the social networking sites where I have posted an update is that how can somebody from here who has passed his maybe 12th standard or maybe one who has graduated or maybe for higher studies what are the options how do they go about to Curtin or any other international universities well I think any student that is interested in studying postgraduate courses probably the best way is to first of all search on the internet and decide what type of areas you want to study. Now our web pages for example contain a lot of information about research projects. They contain information about the contacts, the professors that are doing the research, and then it is very much a matter of if you're interested just contact the professor directly and ask what are the opportunities available because a lot of our engineering researchers and professors have funds from industry, have funds from the government for research projects and quite often those funds include money for student support. Scholarships, in other words. Well, yes, and there are various scholarships to varying degrees but if you are an outstanding student I think you have currently a good opportunity working for a good research group to actually get funding.
because I would say at this stage we have about 1,000 HDR students in the faculty, most of them doing PhDs or doctoral studies. Probably about half of them are in the engineering disciplines. And of those ones that are in the engineering disciplines, I would say 50% are international students. So you see, if you are an international student, you have a great academic record, appetite for research, you can actually, you know, sort of realistically expect, if you are persistent enough, to actually get opportunities. Professor Syed Islam, supposing a student from this part of the world who has passed out his 12th standard and willing to pursue a graduation course. See, normally what happens is that in India, people generally are aware about these three streams: humanities, science, and commerce. But I personally feel that there is lack of awareness. Humanities, there are many interesting subjects, interesting courses that one can opt for. But due to lack of awareness, people end up like, you know, doing some odd courses. So how do career guidance, education guidance, course guidance, so how do they go about choosing a subject? Okay, it's a good question and a great question. Look, I mean, students who have just completed year 12, they are looking for an opportunity to pursue their career. I think first of all, everybody in their own mind, they have got certain interest. So they will have to follow the heart. They will have to, you know, let themselves decide what they would like to study. Everybody wants to study something, but today, particularly in the Western world, the universities are developing many interesting interdisciplinary courses, and these courses are developed primarily because that the industry, the environment demands them. So, for example, I would like to bring an example. There is a course in our university, in our faculty actually, and one would think that in a science and engineering faculty, why this course is. But we have a course, and that is Bachelor of Science in Medical Imaging. Oh. Now it is not about health sciences, it is not about medicine, it is not nursing. However, this particular course trains you to work in laboratories, in imaging industry, in radiography, and in nuclear industry, nuclear medicine industry, and so on. And this particular course was run of physics department of all the departments. Oh, interesting. Right? Huh. So normally you would expect that this department would be offering an applied physics or physics discipline, but it actually runs the course medical imaging, and it is tied up with industry. The students have job placement in the hospitals and in clinics and in diagnostic clinics. So therefore, they have a great opportunity once they finish to be absorbed in the medical industry. Oh, right? Brilliant. So now that is just one example. How do you know about this? Again, I go back to what Andrews just mentioned, that I advise that would-be students, you go to a particular university of your choice and then research the courses. Curtin University offers 460 different courses, right? Wow, wonderful. Now, you know, you need to carefully look through those courses. Now, you will have question in your mind. Every course has a course coordinator, their telephone number, their email address will be listed in the website. And they respond to any query? Of course, of course. I think this is one of the beauty in our university system in the West, in Australia, is that we take every inquiry seriously. And whether that inquiry results into something or not, we believe that we have a responsibility as a good citizen of the world to respond to a query. Brilliant. That's definitely. Amar panel to muru bahut questions ase, muru bahut prashno ase. Amar panel to, moi duta prashno Salim ole loi lo panel to pra je ami apnalokor moi prashno to Ohomor jehetu moi bahu soboke matibo noaru apnalokok representative hisabe protinidhi hisabe rakhi monot bibhinno prashno bhabu bahile keneke jam ki koribo lagibo prashno ase. Moi duta prashno Salim ole. Over to the panel. Kunbai lobo lage. Namaskar. মোৰ নাম সালম মই বিবৰা মহাবিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ বৰ্তমান এনেকুৱা এটা প্ৰেক্ষাপট যেটো সময়ত আমাৰ অসমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে কয়
যে আমাৰ ছাৰে অংকতকৈ ভাল খিচিৰি ৰান্ধিব জানে তেনে আৰু যিটো প্ৰেক্ষাপটত আমাৰ বিশ্ববিদ্যালয়সমূহৰ যি চিলেবাছ আছে বা পাঠ্যক্ৰম আছে সেই পাঠ্যক্ৰমে আমি দিল্লী ইউনিভাৰ্চিটি বা আমাৰ যিবোৰ মোক স্পেচিফিক পিন পইণ্টেড কুৱেশ্যনছ লাগে যে কেনেকৈ আমি যাম বৰ্তমান আমাৰ যি চিলেবাছ প্ৰচলিত হৈ আছে এই চিলেবাছৰ জৰিয়তে আমি ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ৰ মহাবিদ্যালয়লৈ যোৱাটোৱেই টান সেই চিলেবাছেৰে আমি আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ৰ মহাবিদ্যালয় আজি যি ছাৰহঁত আহিছে সেই মহাবিদ্যালয়লৈ যোৱাটো আমাৰ কেনেদৰে সম্ভৱ হৈ পৰিব বাৰু চালিম এইটো মই এইটো ক'ম যে আসাম গভৰ্ণমেণ্টে ইনিচিয়েটিভ লৈছে আৰু যোৱা বছৰত আন্দ্ৰেছে যেনেকুৱা কৈছে যে মোৰ এটা স্পেচিফিক উত্তৰ যে আমাৰ বৰ্তমানৰ চিলেবাছৰ পৰা আমাৰ যোনবিলাক ৰিজাল্ট কৰিম তাৰ পাছত আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় এখন বিশ্ববিদ্যালয় বা মহাবিদ্যালয়লৈ যোৱাটো কিমান টান বা ইজি নো ইটছ ভেৰি ডিফিকাল্ট it's not easy কাৰণ আমাৰ যিবিলাক হেৰি আছে এতিয়া সাপোজ আসাম মই অসমৰ কনটেক্সটত কৈছোঁ এতিয়া যদি দিল্লী বা বেলেগ ইউনিভাৰ্চিটিৰ বেলেগ যদি বেছি ডিফিকাল্ট মই নিপিছে ডিফিকাল্ট বুলি নাভাবোঁ চেলিম আই বেক টু ডিফাৰ কাৰণ আপুনিও ইয়াৰ পৰা পঢ়ি পেলাই গৈছে বাহিৰত তেতিয়াহ'লে বেলেগ এজন ছাত্ৰ কিয় পঢ়িব যাব নোৱাৰিব এইটো মই অলপ বেলেগকৈ ক'ম ছাপোজ আপুনি চাওক আসাম ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজত আমি এতিয়া গৈছোঁ এতিয়া দিছ মৰ্ণিং তো তেওঁলোকৰ লেবখন যদি আপুনি চাই ৱৰ্কশ্বপ Sir, for example, mechanical workshop. Mechanical workshop, I'm not criticizing. I'm criticizing in the sense that we need improvement. Apuni graduation mane post graduation. Moi koisu graduation level ot ei lora jon B Borua collegeor lora jone jodi aji graduation kori pele teo jodi post graduation karone jabo bisare kiba eta stream ot discipline ot kiman easy hobo ba kiman tan hobo. Supposing moi dhori loisu ekhetor history major ot teo BA yat pass korile তাৰপিছত তেওঁ পোষ্ট গ্ৰেজুৱেশ্যন কৰিব যাব বিচাৰিছে মই বুজি পোৱা নাই মানে ইজি বা মানে কি সেন্সত এডমিশন পোৱাটো এডমিশন পোৱাটো ওকে এডমিশন পোৱাটো ইজি মানে আই থিংক সাইদ ইসলাম উইল গিভ এ বেটাৰ পিকচাৰ অন the admission criteria and all those things because these are policy and regulations কিন্তু মই যেটো কম যে yes difficult in the sense that আমাৰ যে ইয়াত সিস্টেম আছে আমার সাপোজ মই এটো কোৱা না যে মই পাই গৈছো বলি যে সিস্টেম ইজ গুড আই এম নট গোইং টু টেল দ্যাট মই পাইছো এটো মেবি ইটস এ ডিফারেন্ট এক্সাম্পল বা ইটো কাম বহুত আছে মই যেটো কম যে আমাৰ সাপোজ আজি যে স্ট্ৰাকচাৰ আছে হেৰি আছে আসাম গভৰ্ণমেণ্টে যেটো ইনিচিয়েটিভ লৈছে বা আগৰ পৰা লৈ আহিছে ইট ইজ নিডেড এতিয়া যেতে সাপোজ বি বৰুৱাত কলেজ হোক বা বেলেগ কলেজত হোক মই ভাবো আমি অলপ ডিভিয়েট কৰিছো মোৰ মানে মই আই এম নট গেটিং টু দ্য পইণ্ট আনসাৰ্স মই এটা বিৰতি লম বিৰতিৰ পিছত আমি আহিবলৈ চেষ্টা কৰিম পিন পইণ্টেড questions and pinpointed answers লবলৈ চেষ্টা কৰিম এটা বিৰতিৰ পাছত